Hallo agus fáilte. Na Naidheachdan Neònach. Príomhscéalach na Naidheachdan Neònach ha cáirliú op dhéin plannichin a chur dói san Faoileagan Robotaireach a chur in áte Faoileagan a bhaile. Ga níú háan dáchas go déan seo ádacha anna imime dói agus go bhí op réin a céit na sa skippalta. Thua sinne facail iad aon mar cléid I ha ag ceann na buine seo na bheith icasan ní rá. Hanna Faoileagan an op dhéin trícha cat bíag ó gcuine, atás ruútan as na bunichin agus a facail scutal if ag an áte agus salachar if ag an áte cuideach. A míon dúil go bhí na Faoileagan Robotaireach go má na skipta agus a míon dáchas píseach éicinn go má aicheir. Sin maha sin na bheith aon mar cléid ní rá. Ag glósid éith ørst. Tachfala. Ha colach go gola muid bhalaigh mí an scema úd a ha seoch an op dain agus hat hain a géirí na Faoileagan a ha seo a chleach go cúteach a ha tripleid a sás an na hill. Ha mi tic sin ai. Droch neach tin thucinn a málaigh an dráasta. Ha colach go bhfuil tripletin ar a bhíach go leis na Faoileagan úra leis go rán an op dhéin I chain cruachaigh Channeil an techneolalas a ha stéigte anje go I tic sin blas cainte muintir bhalaigh agus chatéid achcha smach a chumáláda. En maiad piseach éidir chúis an na málaigh ha rá a rá. Seo go bh dráasta an lá prógram.